Ауылда туып үткән Фәйрүзә Арысланғалина яшьтән үк төрле үләндәр йыйырга ярата. Ердә үткән һәр үләндең файдаһы бар, тик уларҙы ялҡауланмай ғына йыйырга кәрәк, ти ул. Башҡорттарҙа 7 һаны айыуса һан бит инде. Шул 7 үләнде һалырға тырышабыҙ. Әгәр дә кәрәкһә инде дару өсөн ҡулланырға булһа, 12-ленә һалабыҙ. Сәйҙәр бик тәмле килеп сыға. Был сәйҙе беҙ майҙың аҙаҡтарында, йыл килеүе нисек булуына ҡарап, июнь башында, июндең аҙағына тиклемдә йыйырға мөмкин. Күп йылдар сәй үләндәре йыйыу менән мауыҡҡан Ағинәй файҙалы кәңәштәрен дә бирҙе. Үләндәрҙе сәскәгә томалған саҡта йыйырға кәрәк. Һабаҡтары шартлап һынмай башлағас, бер аҙ йомшарғас, уларҙы ит турағыс аша үткәреп, мейестә 1 сәғәткә тиклем киптерергә, аҙаҡ тағы ла бер аҙ еләҫ һауала тотҡас ҡына алдан әҙерләнгән тоҡсайҙарға һалып ҡуйырға кәрәк икән. Был сәйҙәрҙе йыл уратаһына рәхәтләнеп торып әсәбеҙ, байрамдарҙа әсәбеҙ, һуғым байрамдарында, ҡунаҡтар килгәндә, һағынып китеп, Муса ингәндән һуң әсәбеҙ был сәйҙәрҙе. Туғандарым бик ярата. Минең туғандарым Башҡортостандың төрлө тарафтарында йәшәйҙәр. Дуҫтарым да киләләр. Уларға был күсәнес бик ныҡ оҡшай. Кит көртмәлене һалам әле мин Зөһрә. Ошо сәй матур бит. Мына. Еләктәр. Тани ме һалайым? Мана һалайым микән? Рахман-рахим. Матур иттер сәй һайыр диде хәҙер менә. Барлы бохтырапты. Фәйрүзә Арысланғалина дуҫтары килгәндә, рәхәтләнеп туған үҙән яландарында йылған төрлө үлән сәйҙәрен бергә йыйып, бешереп, сәй табыны әҙерләй. Үҙәнбай шишмәһе, яландарыбыҙ, бик тарихлары бай яландар эргәһендә шунда үләннәр йыйып, беҙҙең инәйләребеҙ төрлө сәйләр еткерә, эшләйләр, етештерәләр инде. Мына шул сәй менә киптереп, әҙер формалама ошо. Ҡайһырында 7 төрлө үләндән, ҡайһырында 12 төрлө үләндән. Мына беҙҙең инәләребеҙ эшләйләр мына шуны. Шулай итеп, ғөрөф-ғәҙәтләр, бәйләнеш, борон заман менән, әлеге заман, мына шулай бәйләнеш барлыҡҡа килә инде. Урман-Бишҡаҙаҡ ауылы халҡының бренды булып һаналған Үҙәнбай сәйенең даны алыҫтарға таралған. Әйҙәгеҙ, беҙ ҙә шифалы үләндәрҙе йыйайыҡ, уны файҙаланырға өйрәнәйек. Һыуыҡ ҡышта йәмле йәйҙең матур көндәрен хәтерләткән хуш етле үлән сәйе һәр кемдең өҫтәлендә булһын, тигән изге теләктәрен теләп оҙатты беҙҙе Фәйрүзә Арысланғалина. Хәнә Мәҡсүтова, Алик Далгушин, Ишембай яңылыҡтары.